kasi amene jamati mulakwira muti hapa ndo palizo program yoti timuyende tikakose timu taika ni safi vite umu safi vite vai vitu komazo sana pase zolawa malenga ndiyo patikite okchabu zakwane za qualify zakwane mchele wa solo kazabola taika ni uzitira sabona tumeni mchele wa solo ti wagwanya makona sokya amwe mukanagwa mukubaka bwazi mutizana mutaeza ku iwe ukanagula weka zere funa kutaya vudu ngari ndikanasonkaso ndi 50 kwa changa yo mali sapi mimi sinkanasonka bese ndinasonka kwa mukanga ndinasonka kwa kwa changa ndinasonka tawaja yokela kuza ichinetiga wanavu avugwiranuko koda ntunu ndinu bayinzake yalakwa ndani ndi munthu amene anandithira marobe ya chili muziyo tangokumana sesanga uyu ndalina njira yotengere hachi waine achi chichecho bulu ayiwe ndatenga bulu wani phone number ujeni kopanda taimani kayi ndikusiya kuti mukusifunza kuti kodi chikuchitika ndishani mmene mukuoneramo apatu ndi satifuta mkasi waluza apayo sina lake ndi Victoria ameneyo ndi maoposi yanga ndakala ndikuweza mwayi koma sakala sikuvuta nyamata ni magawana naye sikeke apa ameneyo ndi tsanga sina lake yaboka koma kuti mumfezeze ngani ndikutenge ndi mbuyo pang'ono vili wiki ziyama wiki atatu apitawo tinakala pansewu ndasensanga kumadya nsimbe ukuti kuchesa muntu wakulu apa mpepo ndi atatu okwatira ndoza kwatira zemzemu no difference wali nthawi yozizira jama tentetsa ndayo tenta ino amaziziritsa mukuti pana kusizilira ndiye kondishonatu basi ngati tafanana ndimaona ngati Kami mudakazizidwa. Ayi. Kama mudakazizidwa. Kama nani sanga siela. Bwa. Kazi makakamina kachandesi yako. Au dusafu. Ine kama la ine kasi amene ndisatenga. In fact hapa ndokatenga namba 4. Ura line simona marefu. Tadikira adipopo. Ndisiona marefu ndikumanga nyumba shati. Sikuti tikulita uyu asana pepele. Sikuti jua lilowa asana pepele. Tikumudiwa ife. Kalibre lake iye. Tikumudiwa ife. Kalibre lake iye. Amasitenga otiwa kenako apuse. Atikuye kanzelo zake asana funse. Tikumudiwa ife. Kalibre lake iye. Tikumudiwa ife. Abaka sadikuka. Koma Ulasa ntengo chamuna chomwe. Mwesetsa. Nditamusata Victoria ndikupeza kuti anandikanisa namba phone. Ndinangandisira nselo yokuti andipatsire namba phone. Inu chairman daughter, ine sinimveta, kodi inu ngota, yeah. Zulu vala siketi, kuvalila jeketi, mumanipata pweti, zomwe mumachita. Chairman daughter ndi chani, kusekesa mafanzi, kodi inu mnatani, kupuzisa tinkani, yeah. Chemandota. Iwe, imani popo. Lodi block. Aba zimosonda. Iwe tanditulukileni mimi. Tanditulukileni. Mukagunde kachi wabwino basi ndi papa ngati nene kumutira mali. Sina mukundiri koma. Oh, ine sindikuona ndinopepela iwe ndino adolo. Ya sina de. Ayi iwe Sina de. Tamone ni yazopo. Chifukwa mwantira to pamene pawada to akufunika akashape. Komazo akagule sokuti akasibode. Mundu wakulu ndilibe ndimatama. Ine zini makuvuzani maganisho ndi makusani chipende sikuchitika. Okay. Tatengani mundalama mumpate yazopo. Muntu basi kumati vira ndiye kashipapa azo ngati kamene. Kodi bali gali moto apa yokuti nkomatira anthu masi. Patenga ndalama tampazeni apa. Tiza nafika pena pake. Ndipo ezatu ine ishi. Ndipo ezachi. Tampazeni ndalama. Tamone ni yazopo. Sorry muntu wakulu. Pamene po basi. Tanyamuka ni musipita ndisana sinde maganizo. Achabwire. Nitakupwanya ati. Abape pani muntu wakulu. Nitakugenda ni mwarao ndikupwanya nchipeleke. Ndishokeleni. Kumasana kupweteke. Sana kupwetekeni. Basi mwandi kubwira. Ndakuti ndisani. Ndekuti tangu ika ni namba phone yanuyo kuti ndikutandizeni so ndawo ina bino kuti vone nditandisitu. Ine ndimatandisana. Ndiro
Victoria. Ndatokosa. Ndikuti tiyankulana. Undimbira. Woti pasadi number phone. Kuti paja nimalowera kuti naiwala. Kupatidwa number phone ndikaso. Tole ndikulowera sokoko. Tiende limoni. Nselu yatuyo inagwira ndipo namba phone tinatenga. Koma pajama tisiku lokufanyani mtengo womaterera. Then mmene mukuonera apa satifuta atu bazetu. Inali ngozi. Ndakukumana naye pompa mundu. Yes, munthu amene unakwera galimoro yako pamene pajampa kondithira marobe kupezeka kunyemera na chigege. Chabwino basi ija ninoka. Zitinyemera nazo. Koma wandinyasa wambira lero sadzandimbireso phone manager ndipo ndidilira. Koma zizi nafike kumeneko. Iwe tabwera ndika. Sasa ndibwere yani. Chabwino ndibwesereni 2000 yako. Ndikubweza ndoneka ngati ine ndi 2000 ndezopusa. Ndirabe ndani yanga baje. Iya, ndirabe ndapika tisaka. Iwe. Amuye. Iwe ndalama ndi ayine. Iwe mukufuna ndiluse sonse. Chema ndota. Okay. Silence. Iwe ndikali nje. Tikupita. Tubira. Tizipi. Ndu jambo lali nibo. Bulibe. Azibangani. Wewe usakula. Isindezi gawana injitigawana. Ndabalalika kwa Januari kodi yani. Zalo yanu kungofuna kutenga number phone kwa ine. Choka. Phone number. Choka. Number phone yanga. Phone number. Ayi wetema ndikai. Nikadi wakamera. Tabwera ndikai. Ayi. Iwe ndibwere chani. Kwani basa akakwira kumitsidwa kodi? Ayi ndikuimandeka. Akuimaika. Ndaba yawo yancha. Chakwira chotiyo sana kuwe ine nditembenuka ncha. Oh. Edi. Bebani lusi. Ase awo. Oki abo.